Хьажа, хьажа, хьажа. ЦӀе хӀун ю хьан? Хьажа, фазанаш ю. А. Павлинаш, хьажа. Айо, чупа, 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 чупа. Де, ма вулетар яра. ТӀе гӀой, хьажа. Чохь ца гина? Ког бац, я абехана. Аша тӀабела, дагӀила юхи. Кхе йона. Зок ма ца туса, ту. Ту, види. Косули юти, косули, олени. Ламша и? Хо зок ма ца ту? А, цоно. Цо лакхара вахь тур, шун тур. Хьала хӀумаш ло. Хьай йоло кхы жин бемби. Ӏеха йо хьарш. Да яла хьо, хьо сенга йохуш ю те. Хьай йоло кхы, хьай йоло. ХӀинца хьуна дӀаяла хӀума ма яц. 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 Хьажа хьакхин павлинаш. Павлины? Очень жимар. Павлинаш хьадаьлла кхуза летать деш. ХӀара хьажа, хӀара хӀун ю? ХӀара хӀун животное ю? ХӀара хӀун ю те? Я лосах те, ма я ма хилча. Оленаш ю. Я? Я ма лекха ю, я? Ну, страус, цу лекха ю. Чунга, я не. ХӀара ю. Сом яьлла цу кертера. ХӀунда? А, хӀун дуьйцу хӀара? Хьажа хьал маӀшиг ю хьуна. МаӀшиг, олени эти косули, наверное. Хьажа хьо страусу дийр тӀаьхьара яла? Ца кхаллам яла хӀара хьуна. Ма боккха бӀаьрг бу цуьнан. Лугахь оленаш. Ва. Цхьа хӀума еш ю, а, я хала. Я? Хьайолинчу, хьайола. Хьайолинчу, хьайола. Хьайола, хьайола, хьайола. Хьайола, хьайола. Хьайола. Ва, ма жима ю хьо, я. Хьайола, хьайола. Хьайола, хьайола. Ва, ма хаза ю хьо, я. Аса лаьттаг. А хьакхайкха, хьайола, лери. Хьала. Хьакхайкха, сай хьакхайкха. Хьабол, хьабол, хьабол. Ха. Ха, ишим гина сон. Я. Рома, хьакхайкха цин. Хьабол. ХӀара маӀаш чум ца гӀахко? Хьажа иза мел хаза бу. Дочин, хьажа. Ха. ХӀорш ма ситта ма ю хӀо керт. Ю, хӀара. Хьада, хьада, да, да. Видео ю, цӀачун видео ю. Ну, кошка, ну, кошка. Ну, ха. Хьайо, даккха иштта. Ха? Яла. Мас метр хир ю лекха? Яла, де. Всё равно тийшме ма яц, уьш акха ма ю уьш. Тхан цун амал ма ца йогӀа, ма ца хаьа. Хьайола, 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 хьайола. Ой, эссан хьажа йогӀу. Мича ю хьо? Хозяин цӀа веа. Отец ву а ву? А? Отец цӀа веа ма. А, вац. На, на, ни. На, ни. КӀада а ца йиси хьуна хьо? Вадир. Вадир, Вадир. Ой, карвиа хьо. Экъ вуна. Хьо ма вехаш стаг ву бах. Хьайн бежнаш даьхний долуш. Амирхан. Хьан веза? Хьан веза? Авал хьо вехаш стаг ву. Хьан йоху шун хьала, мама, йоху шун. Хьан йо, Макси? Хьан йо, Макси, хьан йо, хьан йо? И кад белшайна, оцанах. Хьажа, хьажа, хьажа. Давай, цу жин бӀаьрг хьай шу доца, хьа? Чупа, чупа, чупа. Эц лаьтта, эц ваккхаза? Эц, эц. А? Юр, юр, сари, да. Сай цхьана биэ бет. Хьайда тӀулг болчи. Хок тӀулг болчи. Им карвала хӀунца. Им цӀару цӀий хор бацал. Кхузахь йовш ма ю, уьш юй хор баш. Кхузахь йовлуш? Тёк. Тёк. Ай, тёк. Тёк, тёк, тёк. Тёк, тёк, тёк. Дехьарчу аьтту бахар. Ас селхана дина ду хӀара. Ой, дуьне да, а. Хьадуьл, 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 хьадуьл. Хьадуьл, хьадуьл, хьадуьл. Вай. Вай, ма тӀаьхьа дара иза цунна. Тахана дуьхьал уьш бу. Вай. Хушар, да, дуьхьал ду. ХӀинца Ӏамо дезаш ду, дуй? Да, етта Ӏам хьавадина озош муьйраш ма барий. Аха. ХӀошар бехкана. Яхьар, хӀошар. ХӀинца селхана. Тахана бехкана кхин. Ткъа хӀинца уже шен марза бала. Шарахь ца уьш Ӏаш ма ю. Ача шорт десий ду. Хьан цӀе муха ю? Абдурахман. Хьо кхоьрий, атта кхоьрий хьо? Ца кхоьру. Жима эсех кхоьрий хьо? Ца кхоьру. Маша ду хьо? Ди. Ди. Хавал хаьа хьо? Ца хаьа. Хьо хир вуй воккхачу бежнаш лелош? А? Латта оьхуш бежнаш лелош. Хьо хир вуй воккхачу? Хир вуй? Хир вуй? Дукха дезий хьо? Латта бежнаш дукха дезий хьо? Кхин хӀун еза хьо? Эсачий деза. УьстагӀий дезий? Ца деза. А гезарий езий? Гезарий сан мостагӀа яра. Яра. Котамаш езий? Котамаш. Котамаш цӀийгара еза. ЦӀий гина котамаш? Гина дера. Урс хьокхий? А? Урс хьокхуш вуй хьо котаман? Хьо котаман урс хьокхуш ву? Алла, хьо таг ву. Хьо вуьззина таг. ЧӀогӀа хьокха. Хьо къонах ву вуьззина. Доцу вирехь яра, бедда лелаш хьалхарца а бузуьйту. Чу хияц яц? Мийра тоьхна? Хьан тоьхна хьо? ДӀа а хӀун дира? Аса хӀума ца дира. Ца дира. Нис куш гиддицик гайра.